Bubagrano kwplai khlainani bagwi bwskangni chongmario Bubagrano kwplai khlaiwi hani bwsarokno mwthangwi narwgwi manthai soktai marinani bagwi tabuk salbrumno hohom dodom khe pailaiya holaiya khe kwrwng kwrwng kami rogo tabuk Tipra Mothani sengkrakrok kok pirwi tongo. Abo hai kheno mwsamung rwchapmungni bisingtwi Bubagrani kok, Bubagrani banano twi pirlaimani nukjakha mangpili 43 Korbuk constituency bai khopjak Potisuri Panchayat amchaio. Asani samung bwthango manjakha YTF ni Central Secretary Topon Debbarma, YTF ni Central Member Somor Reang, Tipra Mothani Central Ex Secretary Sanjoy Manik Tripura, Korbuk Tipra Mothani Block Level ni Vice President Hamsing Reang, Korbuk Tipra Mothani Block Level ni Adong Jori Kumar Tripura, Potisuri ni Chairman Mohin Das Tripura agosong. Lekha hambai, tini chwng Elmara o chwng against chini second day door to door campaign. Chini oro bo rally chwng door to door campaign o chwng TWF, Tipra Motha tei YTF. Tei chwng joto chwng central ni chini central member rok tongbaio, chini block committee working president youth rok tongbaio, tei oro ni chini chairman, chini Rimosu Morok, tei joto tongbaio, chini active warrior tongbaio. So thank you, chini oro ni tini positive chwng joto no hamani, tamo Chakma hin, tamo Mog hin, tamo Tripura hin, joto bukungmara Tiprasa rok kaisa message rwo, isbar Bubagra. Mane o bosoro jephano 2023 ni o 16 tarik February maso joto ano somari vote khlaima guarantee. Abagwi chwng Korbugo chwng des 100% chwng kwplainai, Elmari chini field 100 kaimani, tini ni result bisingo chwng pura 100 wngkha. Abagwi chwng so thank you, public response rwna kaham khe rwmani bagwi. Tei chwng jotono jara takhuna chini jara oro chwng je jaga chwng door camp khaisumai kisa bagwi chwng tongkha tei bo chwng khainai, kintu obo chwng complete khainai. Kintu je tini je kaisa tei kaisa para tongo, para paikhe chwng complete, kintu 99 para complete wngkha samthang hwnkhe. Je para si thang hwnkhe ta. Aro jotono jara rwya bo chwng je 16 tarikho chini bobisot, chini bwsa bwtwi ni bagwi se, nijeni bagwi ya, chini bobisot bwsa bwtwi ni bagwi se, Andhra Samari burna bagwi chwng Korbugo. আমি অনুরোধ করছি, যারা এলমারাবাসী, যারা আপনারা, আমরা এখন দূর দূর ক্যাম্পেইন করার পর সব গ্রামে ঘরে দোকান গেছি, এখানে একটাই আশ্বাস পেয়েছি যে আমরা যে কোনো প্রার্থী করব, কিন্তু ভোট দেব আন্দ্র চিহ্নতে। কারণ একটাই তারা বলল যে আমরা প্রার্থী তো করছি সিপিএম, বিজেপি, আমি অনেকে সিপিএম, আমি সিপিএম করি, ডাইরেক্ট বলে দেই, অনেকে বিজেপি করে, আমি বলে দিই, কিন্তু তারা বলে আমি সিপিএম থাকলেও বা বিজেপি থাকলেও আমরা ভোট দেওয়ার সময় জাতি রক্ষার জন্য আমরা আন্দ্র চিহ্নতে ভোট দিব, বুবাগ্রাকে আমরা জয়যুক্ত করবো। বুবাগ্রা সবাই ভালোবাসে। সব thank you, আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানাই। বুবাগ্রা, এই বুবাগ্রা মেসেজটা এবং ঘরে ঘরে গিয়া যে প্রচারটা, থানসা, ঐক্য থানসাটা, কি তিপ্রাসা হোক, ইয়া বাঙালি হোক, মুসলিম হোক, মাইনরিটি হোক, এসসি, ওবিসি হোক, আমরা সকল জাতির যারা এই ত্রিপুরা রাজ্যে যাতে শান্তি থাকতে পারে এবং আইন যাতে রক্ষা হয়, সেজন্য সকল আন্দ্র চিহ্নতে ভোট দেওয়ার জন্য যারা এখন আসেনি তাদেরকেও আমরা অনুরোধ করছি। Thank you. আমি রাজ্য কমিটির সেক্রেটারি তপন দেববর্মা। Bubagra ki! Bubagra!